Kablaw kada kayo kakailian kan kakabagyan. Kastama dagiti inadan mi nga lugar tatay ada iti okasyon iti pamilya kasar diti irisan adu dagiti nadanon mo ti jay nga kakaruba ken makibtutak ta adu dagiti nang pansin nga apay si kadi wiwian mi yaman kami launay kada kayo nga kanyam tay kasama na tati sa tiap nga pagdengdengan mi. Yan kahit kung idanon ti kablaw kada kayo nga rod indalan ti apo nga agsasabat tayo iti Facebook at ada yung time nga kasi ng okasyon iti pampamilya agsasabat tayo mati personal and maragsakan aklaw na yung mga mamu kan mangsabat kada kayo. Ore dagiti dadu mga kakailian kan kakabsat ti dadu mga lugar. Idandanon ko iti kablaw kada kayo itinagan iti apo tayo nga ni Jesu Kristo. Sapay kuma iti asi iti Dios nga nasayat tayo. Kaya narigta tayo iti kapadasan tayo nga mangsangsango iti inted iti apo nga padas kan sitwasyon iti biyag tayo iti panahon nga daytoy. So idanong ko ti nadyusan nga kablaw kada kayo kakabsat. Itatay tuloy tayo iti adal tayo iti libro iti Roma. Libro iti Roma chapter 1 verse 1. Dahito iti libro nga naisurat inusar ti Apo ni Pablo nga mangidanon iti mensahe tapno maparigta iti anak ti Dios iti Roma. Hana nga inbangon dito nga church nangag na lang ada iti church grupo ti anak ti Dios nga marunong ti Roma na excite iso nagapusta ni. Dati lugar nga potensyal nga mabaling nga danuno kat adagan tinairugi nga binangon ti Dios. Dagiti daduma kunada dagiti ti Kristiyano nga nagapu di Jerusalem di first nga preaching di Acts chapter 2 kat di nagsubli da di Roma intuloy dati pamati da jay. Well, deti misteryo ti sa ti Diyos. Hanto nga muno niya ti kasta ti Diyos nga trabaho. Nga out of the blue, kita antayo kat ni. Biglalan nga dati bangunan na. And gapustahan na nga amamuunay dagiti nga tao, kastamot dagiti nga tao, hana nga namimit. Namdi tarigagay na nga maidanon, ti pamarigta kanyada. Maisuro iti sa ti Diyos. Tapno mununag ti panakamuda iti sa ti Diyos. Inamamuna kan inasuligan na isuda. Kaninusar ti Apo, isuna nga agsurat, kaniyamamu iti bagina, nga isu ti adadalan tayo. Hindi kalma na adal tayo ti may isang identification. Ti panangyamamuna ti bagina nga may isang slave iti Diyos. Itatadalan tayo iti makidua, iti Roma chapter 1. So ano alaan nyo? No, adati Bible yu tabayo. Alaan nyo ti Biblia yu. Tadalan tayo ti sa ti Diyos. Kung nati sa ti Apo, Paul, a bond slave of Jesus Christ, called an apostle, set apart for the gospel of God. Hindi kalma na alaw ti slave of Jesus Christ. Itata, apantoy di may kadwa, na identification no sino ni Apo Jesus. And he was called an apostle. Apostol. Dahil iti may nga issue, inichimpo na Apostol Pablo, nga pang question na lang na kanya na. Ano dagiti mang question ka na Apostol Pablo? Kakaro ti kinapostol na. Isu nga na isurat ni Korinto, tapno defendara na, iti kinapostol na. Tako na da, imposible kamot nga apostol, may saka nga kriminal, no tutusan, pinatay mo dagiti nagadu nga tatao, impakbalod mo isu na, pinapatay mo iti may nga leader, iti church iti Apo, di Jerusalem, ni Stephen, tatako na, apostol ka, kapapati na ita. So again and again, di iti apan subsublian iti tatao, di biyag na Apostol Pablo, and ni Apostol Pablo, tahanamot kahit nga maufindar, nga awan na nagdungag kanya na, ti mapaspasamak dito suratan na dagiti anak ti Apo, ipresentan na, ti dipinsa na, nga isuna kat maysa nga di pang ti Diyos. Hanga na idumduma dito Uray tatanga panawan. No duma mauyawak nga, nya kamot, apay pastor ka, kasla kamot pastor noang. No duma mauyawan na ti tao, curam tupay, kan tupay nga nakakurbata. Curam tupay, hanga na plancha ti buhok mo. Curam tupay, kasla ragad-ragad ka. Pastor ka, kasla ka nga pastor. Tati pastor, ti amukat islaks, nakakurbata, na plancha ti buhok na. That was, iti standard iti tao. Namti sangwanan iti Diyos. That was never a standard. Very offensive, idin may ni John the Baptizer. Gapusta iti tsura ng atidruk ti buhok na. May sa isuna nga simple iti baro na lang, hanmot nga jay, napinta-pintas ti baro na.
So handa nga patyan isuna, posible ka no mensahe ka ti Dios. Ada dayong mang question iti integridad ni John the Baptizer. Idiin may ni Kristi Jesus. The same matlaang, kunisnaranda. Di tiyempo na Apostol Pablo, kasi matlaang. Uray tatanga panawan. Tibi, biro kan ti tao, dati standard da. Dapat kastoy. So ano na duma, dadagiti na duma mga viewers. Kat ko na da, mabalin pastor, sukataman di pa nagsasaw. Medyo ragged ka nga nagsasaw ya. Medyo sukataman iti medyo slow. Uray ti tone, ti boses mo. Uray iti, dapat nakaism ka. Data ti standard iti tao. Namha ko nga kahit nga mabalin nga agtaktak terak iti sangmanan nyo, agrecord ak nga hanga siyak. Jay feeling ko kat hanga siyak ti ay. Ada iti identity kan personality nga into iti apo niya. Nga haan nga mabalin nga labsingak di ay. Or luklukuk lang ti bagig. Isong ano na duma, kung nakpiman, dagida doon talagan nga makapainsulto. I think, may metsano, agbuya ka tida duma nga papastor, nga mayat iti panangkitam kanyada. So iso lang ti buya amisuda. Takanya, kastoy talaga ti tsurak. Kat no adaman tintensyon na ito nga record, tintensyon na kat dagiti sisimple nga tattao ti umuna nga pinanunot ko nga danunan. Dagiti sisimple kan ordinaryo, iti saad iti biyagda. So ano, may irita ka ti tsurak, gapusta kastoy. Simple lang, kita ka tidak do mga pagdenggam nga fit di taste mo. So ti ko na kanyada. Itata, apan tayo man iti dating title iti maysa nga kay issue kani Apostol Pablo. Kuna na jay an cold nayaban nga agbaling apostol. Napatag dating nga office iti church. Iti Ephesians chapter 2 verse 20. Detang office iti church kat isuda tinawagan nga pundasyon nga mangirugi iti trabaho ti Dios. Isuda iti mangirugi baban iti may surat kanya da. Isutag bali nga record kan Jesus surut ta. Jesus surat da isutag bali nga pinaka-standard nga teaching iti mabangon nga church. Awanon ti apostol tati trabaho ti apostol pundasyon. No inbangon mo di pundasyon, hangkaman nga garamit ti pundasyon di third floor. May salang ti pundasyon, isu di panakaykali na di pakaituunan iti balay. Isuda ti nangirugi iti trabaho iti apo, isuda ti nangilatag iti sao iti Dios, nga isu tagbal nga basaran di first, second, third, fourth nga floor. The same thing ti sangwanan iti Dios, isuda ti mangirugi iti trabaho iti Dios. Isu nga kuna na pundasyon. Da kayo ti pundasyon iti Dios. Itata, ti dakkel nga saludsod, adu ti mangitay title da ito iti bagida. Apostol, pastor, reverend, nagadu nga title. Nung ti may nga title nga may sarasarming kanyada kat apostol. Nga kasla nga, espesyal da nga, kaskas da nga tao. Nga ti panangkitang kasla da nga, they are untouchables. Agpaiso ka di nga, existing pa lang da ito nga title. Agpaiso ka di nga, tatapay lang nga panawon kat adati apostol. When we try to see the evidence ti Ephesians 2:20, maminsan lang nga mailatag ti pundasyon, haan nga ilatag iti pundasyon mo man iti third floor. May salaang iti pundasyon, ijay nakaituunan ti balay. Implying no isuda ti pundasyon kat nalpas dagiti apostolan, awanan ti apostol. Gapusta na ilatag dan di pagbatayan iti first, second, third, fourth generation inga na di rapture nga Christians dagiti Christians sijay na ilatag dan dagiti masapul nga pagbatayan da. Daytoy ti rason nga isuda kat nayaban nga pundasyon iti pamati, pundasyon iti iglesia iti apo. Nga itatanga panawan, we do not need that office because di pundasyon kat naibangonan. Isu nga tinaisublat nga trabaho, di Ephesians chapter 4, kalpasan di Ephesians chapter 2, mapangkat Ephesians 4, ada iti pastor, ada iti evangelist, ada iti teacher. So there's those dagiti na isubrat nga office, nga mangkita, nga mangituloy, di pundasyon nga inrugi dagiti apostol. So iso ti pangkitan tayo, awanan ti office iti apostol, di Timothy, di church order, ti leadership, awanan ti title nga pastor ijay, ay nga apostol. Ti title ijay, pastor, elder, kan bishop. Kat may isa nga tao di, kaslamat lang iti Pilipinas, di commander-in-chief,
Jay president, jay ama iti Pilipinas ket may samat lang diay. Isu jay presidente. Ni Apo Presidente Duterte nga sublaten ni Apo Bongbong Marcos. Isu na ti Commander-in-Chief, isu na ti Presidente, isu ti pinakaama ti Pilipinas. Haan nga talo nga persona di. May maysa di jay. May maysa di nga office. Kastamat lang, day ti pastor. May maysa di nga office. May maysa di nga tao ng talo nga office di jay kat nasawan. Yeah? So, di jay ti pangkitaan tayo. Ada ti talo nga office ti Presidente. Nga may maysa lang nga tao di jay. Kastamat lang, iti maysa nga pastor, bishop, kan elder, may sadi nga tao ng talo nga office ti tatrabahuan da. Pastor, mangpakan, elder, at mangitid advice, spiritual advice, bishop, make sure matalagang maiturturong iti trabaho ti Dios according ti panggap iti Dios. Kasla nga foreman, nga mangkit-kita tapno matumpal kan mabangon di balay. So di jay ti trabaho, iti maysa nga adipan iti Apo. Itata, awanan, tinailatag, nga apostol, iti tsimpo nga diay. So, kung tayo, nagpatinggan di apostol, kiti apostleship. So, there is no need for the foundational, ti kasapulan tayo lang nun, di pa nakaibangon, iso nga ti simublat nga leaders, awanan iti title, kan office nga naibangon nga naitad nga apostol, nagpatingga diay. Ada dagiti mamati ti apostolic succession, nga ada tinangit patawidan da nga simublat kanya da. Awan ti Biblia di ay. Uray dagiti right hand nga disciples dagiti apostol. There is no claim nga sinublat da ti kina-apostol dagiti nang disipulo kanya da nga ni Pablo, ni Pedro, ni Matthew, ni Lucas. Awan ijay. So that's unbiblical nga teaching nga aday ti apostolic succession. That is unbiblical. The Bible does not teach. Hanang ay sulo. Nagpatinggan ti kina-apostol kini Apostol Pablo kat awanan si mublat kanya da. Idinalpas da diye, nalpasan ti pundasyon, si maruno dagiti adipan iti Dios. Nga barong nga office, dagiti pastor, elder, bishop, or dagiti missionaries, dagiti evangelist, dagiti preachers tayo, isun na dagiti si mublat tata. Itata. May sapay nga rason nga kung tayo nga awanan ti apostol tata, kat jay standard iti maysa nga apostol. Di Acts chapter 1, the qualification is standard nga may nga tao kat qualified nga agbaling apostol kat ito eh. Dahito di tsimpo nga sinukatanda ni Judas di lugar na tapno makumplito lata di dusi nagpili da iti mangsukat ti nga replacement ni Judas. Iti standard nga kinita da dapat kung na ti Acts chapter 1 verse 22 adada di tsimpo ni John the Baptizer. Tatanga tsimpo adada kadi damagan niyo dagiti mangidangdagan ti apostol. Adada kadi di tsimpo di 2,000 years ago. Mano ti tawon nan dagiti tao tatanga dagiti nga manginagnagan nga apostol. Mangiususar di title nga apostol. 50, 60 years old. So that the first nga basis iti standard qualification ti maysa nga apostol. Bagsak da. Second. Ingana di tsimpo nga nagungar ni Kristo Jesus jay tsimpo, he was taken up. Dito di ascension. Adada ka di tsimpo ti ascension. Sumarono, dapat na nabilin isuna, naibaon isuna. Ngagbaling nga testigo. Nabilin na ituding isuna. Ngagbaling nga testigo. Iti panag-ungar ni Apo Jesucristo. So may sa isuna nga witness. Ada isuna ka di nga witness, iti tsimpo ti panagungar ni Kristo Jesus. So kahit nga sawan, dapat ada isuna 2,000 years ago. So Romano dahito iti standard, iti apostol, adu iti disqualified. Adu iti disqualified. Iso jay witness, kahit nga sawan jay apostol, anya kahit nga sawan apostol, one who is sent. May isa nga tao nga naibaon nga da iti mission na, agbaling nga testigo. May isa ngayon inbaon ni Apo nga dahil di tsimpo, nakita na ni Kristo Jesus di tsimpo ni John the Baptizer. Inggaanay di tsimpo. Iti panaga, ungar, kan asensyon ni Kristo. Ada isunan no mabalbalin. Itata. Iti tsimpo na Apostol Pablo, kwinisyonaran na Apostol Pablo. Apay apostol ka? Dahito iti indipendar ni Apostol Pablo nga may nga qualification pa iti may nga apostol. In 1 Corinthians chapter 9,
First inlatag da dagi 11 disciples. Pagdano ni Apostol Pablo, inpakita na pa'y kanyada, no anya iti qualification nga siya. Question na ranak nga apostol, aday ba kada kayo? Ape, hanak ka nga apostol, verse 1, ti chapter 9, 1 Corinthians chapter 9, verse 1. Ape, hanak ka nga apostol, hanak ka nga nawaya, ape, hangko ka nga nakita ni Apo Isus, laglagi po nyo, contemporary, kahit nasawan, iditsimpo ni Isu Kristo Isus, adan ni Pablo, tinagan na kat Saul. Mabaling nga tigap ti tawon dakat sa nga pulo nga tawon. Mga 33, 30 to 33 ni Hesus Kristo, tawon mat ni Saul idi nga may sa nga Fariseo kat mga 40 to 50. Tadi ay ti tawon iti may sa nga Fariseo di tsimpuda. So kat na sa nakikita na ni Hesus Kristo, iti time pa lang ni John ni Baptizer, ingga na idi natay ni Kristo Jesus aday suna. So rumruman nga pinmasay suna. Pinmasay suna nga may nga qualified nga apostol. Gapusta da isuna, di tsimpo ni John ni Baptizer, na meet na isuna, nang nangag na ti kasama, but he is antay kini Jesus. Nga na di tsimpo nga binaliktad ni Apo Diyos isuna di kabalyo na, ije lang mati tsimpo nga natilo, ije mati aldaw nga insagana ni Apo Diyos, nga ma-realize na nga ni, dahito gayam Jesus nga panakalkalabanan, isugayam iti pudpudno nga mangisalakan. Isu nga napan isuna, ije disyerto, Galatians chapter 1. Talong nga taon di disirto ti Galacia. The Lord personally taught him dagiti doctrines nga kaduan dagiti doctrines nga insurat na hang naisuro dagiti apostol nga 11. Implying there was ada isuna di tsimpo ni Kristo and there was a direct nga teaching ni Kristo Jesus kanya na di Saudi Arabia di disirto nga diay. And that makes him qualified nga agbaling apostol. Kad inbaon na nga agbaling apostol kadagiti hintil. Inbaon na para dagiti hintil. Nga idano na iti misyon ti Ebanghelyo. Da kayo iti ebidensyak. Kuna ni Pablo. No hanak nga putpudno nga apostol. Da kayo iti ebidensyak. Dengan nyo, dinangagyo ti minsay. Intagtag ay ko kaditi bagik. Inday-daya ko kaditi bagikan. Da kayo ti mampanaknak. Ngano talaga nga putpudno nga apostol ti Diyos. Kung napi man ti kapsat tatay pastor, ada lagi ti kakabsat ti kyas ngay. Ibagbaga na nga imit kakanu iti baptista sa bali ti sursuro. Kung nakanya na dito kapsat nga rito Hangko kahit tagsaw may panggap dagita nga kakabsat. Namda ito lang ti may bagak. Da kayo tagdengdengag. Da kayo ti mangsukimat no agpaiso nga dinidimonyo ti sursurok kada kayo. Da kayo ti mangkitkita ti inaldaw nga record nga may sursurat. Dagitoy testimonya ti record nga dahit dahi ti mangpanaknak no talaga nga dinidimonyo akot kultuak nga sabalin ti sursurok. Isu nga inmikatak ti Baptist. Isu nga kunakdat dahi ti mangpanaknak. Nagkasaba dagiti Baptist kunada. Nga tiniliyon ti mangisalakan. Ti relasyon ti mangisalakan. Itata, no aday ti may nga kabsat. Gapusta in mikat isuna. Gapusta day ti importante nga issue nga haan nga manggulo iti local church. Gapustahan mat nga accepted isuna. Itata, rumrumon nga masapul gayam nga membro ka ti Baptist tapno kaslakan ay salakan. Tapno pudpudno ka kat masapul Baptist ka. Apay Baptist ti pangimang pakita nga si kakat pudpudno nga Kristiyan. Ano ti Kristiyanong anak ti Diyos nga han nga Baptist? So makakatawak no daduma dagiti nga logic iti panagsasao dagiti kakadwa. Katoy ba kada kayo? Doctrinally iti stand ko. I am a Baptist by doctrinal stand. Ibulbulang nakdagiti kakadwak nga babaptist dito mangmangag ko ti testimonya da nga in recap dati iti simbahan na kanya. Ang problema jay. Nung tiyak ko lang nga kayat dito jag saw-saw da nga naglalawan tingiwat da may panggap iti kinkinumpur mga istorya may panggap pa niya kahanda mo't amo iti istorya. So nga kunak kara kayo kakabsat kunak piman iti kakabsat tatay. Da kayo timang panaknak. Nakasurat ti record jay. Naka-record iti records tayo. Ti aramidin nyo lang katdengan nyo kan panaknakan nyo no talaga nga kultua kon. Nung damaganak iti conviction ko ti doctrinal stand. Ada iti doctrinal stand iti Baptist.
Nga mahangkoy bagbaga nga baptist lang ti mangisalakan. Adu ti kakabsat tayo outside iti denomination iti baptist. Kat unfair nga ibaga tayo nga feeling tayo baptist lang ti pudpudno nga mangisalakan. So nga kayo nga agsausaw kanyak. Timang panaknak kat ito record. Dengan nyo dagito eh. Dengan nyo dagito nga minsay. Kitaan nyo ti sao ti apo no anya ti kasabak. Dahito ti minsay na Apostol Pablo. Kunana, da kayo ti testimonya kan testigo nga pudpudno at nga apostol. Dahito iti adal tayo di dahito nga rabi. Awanan ti apostol tatang panahon. Dagito nga apostol kat isuda iti nusar ti apo nga mangilatag ti pundasyon, mangirugi iti trabaho ti Diyos. May surat iti scripture. Mangilatag ti usto nga doktrina nga dapat pagbatayan iti sumarsaruno nga Christians. And masapol, dagitoy iti pundasyon. Itatanga panahon awanan iti apostol. Tati apostol lang isuda dagiti tsimpo ni Kristo Jesus. So hanggang agpatikaw da iti title nga apostle. Luklukon na kayo dagiti nga tao. Awanan ti apostol tata. And there is no such thing nga tinawtawid, inpatawid dagiti apostol ti kinapostol da dagiti simursaruno nga henerasyon. That's foolishness and biblical. Awan iti teaching iti Diyos. So dahito iti adal tayo. Paul, an apostle of Jesus Christ, called to be an apostle of Jesus Christ. Tata, kada tayo, we are called witnesses, but never apostle. Testigo ti Diyos, iti kinapudno, iti Ebanghelyo. God bless you, kapsat. Ni Apo Diyos, timang parigta. Kung mangusad na iti nga minsay, nga mununag, iti panakaawat mo kanya. Paul, called to be an apostle.